Papichakuna, mamichakuna, iminalla allillanchu. Kunan p'unchaymi riki sara tarpuypi kayashayku llaqtaykupi. Qankunapaq riki huk hatun apayku, hinallataq riki kunan riqsirichisaykis iminatan noqayku riki sarata kay llaqtaypi tarpuyku chayta. Waykupas riki chajrapi kashayku llank'aykushayku riki sara tarpuypi wayqiykuna panaykuna yuraq sarata tarpushayku hawaschayuqta quinoayuqta kiwichata chanqapashallaykutaq riki hina riki churashallaykutaq riki cebadachata avenachata chayqa riki wakapaq quypaq kanqaña riki chaytapas ruwashallaykutaq riki llaqtamasikuna qankunapis ñacha apikri chajratan llank'aykushanki riki. Khaynatan llaqtaypi sarata tarpuyku. Tractorllawanña. Papicha mamicha chaymi karan sara tarpuy. Llaqtaypi sarata tarpuykushayku. Qankunari imatan ruwashankis? Ñachu tarpushankisña manaraqchu tapuyamusaykis. Tarpushankis chayri imatan tarpushankis? Saratachu, papatachu, imata hawastachu tarpushankipis? Hinaqa papicha mamicha tupakunanchis kamaña.